Nou bilten nouvel pour sa Zedi le 3 Avril. Bonswar. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, bann akize dan en ka soupsonnen trafik imen e trafik drog konsernan Seselwa ki'n ganny anvoye aletranze pour lesanz drog, in pas ankour bomaten. Departman Imigrasyon ek Leta Sivil i anonse kan mwan prosen ki zot pou konmans kolekte lenformasyon biometrik avek Seselwa ki pe reste Lostrali e ki anvi renouvle zot paspor. Minister pour Lanvironnman, Sanzman Klima e Lagrikiltir in prezant zot rezilta en plan resours ki zot in entegre pour agrandi sekter elektrisite pour Sesel. Touzour dan bilten tanto, National Grants Committee i donn finansman 17 lorganizasyon non-gouvernmantal pour enplimant zot proze ki vize ver devlopman nasyonal. Lotorite Park e Zarden i fer dezyenm faz formasyon pour progranm Earth Ranger. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Semenn prosenn, Lakour pou met en dat pour konmans ekout levidans dan en ka trafik imen konsernan Seselwa ki'n swadizan ganny anvoye aletranze an esanz pour drog, e dan en ka konplo lenportasyon drog e blansisaz larzan ki relye avek sa premye ka, bann akize pou plede si zot koupab ou non. Dan ka trafik imen konsernan Seselwa ki'n swadizan ganny anvoye aletranze konman garanti pour drog, Percy Samson, Myriam Dunienville, Jean-François Adrienne, Richard Azemia, Michael Azemia, Alexia Samson, Luciana Samson e Sheila Sizo, ki li lo bel, in repas ankour bomaten. Sa ka in anvoy pour ankor en semenn pour kapab met en dat pour konmans ekout sa ka formelman, vedir ki prosekisyon i prezant bann levidans kont sa bann akize. Enn bann avoka pa'n kapab ankour pour rezon medikal. Dan en lot ka ki lye avek sa enn premye, Myriam Dunienville e Jean-François Adrienne, i ansanm avek Neddy Micock, Renaud Dunienville, Trevor Cupidon, Sean Barbey, Louis Dunios, Jerry Arcedor e Adeyodin Adedeji Dada pour lofans konplo pour trafik drog e blansisaz larzan. La, i annan en nouvo sispe, Cleonis Cruz, ki'n paret ankour e ganny sarze dan sa ka li osi. Sa akize i lib lo en bel 25 000 roupi, i bezwen rod de garanti 100 000 roupi sakenn, e osi donn Lakour son bann dokiman vwayaz tel ki paspor. I annan pour li raport kot Kordgard Mont Fleuri en fwa par mwan, parey Lakour in fer lord osi. Ka in anvoy pour semenn prosenn e bann akize i annan pour plede, vedir dir si zot koupab ouswa non. E dan en lot ka ki pa lye direkteman ek sa de premye, i annan ankor Myriam Dunienville, Jean-François Adrienne e Neddy Micock, ansanm avek Aaron Dugas, Oris Tirant, Dylan Kate, Sonny Valentin, Greg Fairley, Lisa Fanchette e Robin Micock. Sarz kont sa bann dimoun i annan pour fer avek konplo pour enport drog, lenportasyon drog e ede e donn koudmen dan sa bann lofans. I annan pour fer avek en bato e kargezon drog ki gard lakot ti entersepte tar lannen pase. Se apre ki Myriam Dunienville ti ganny arete an relasyon avek sa de premye ka ki'n ganny sarze dan sa enn ka osi. Sonny Valentin in pled koupab pour lenportasyon drog, me Lakour pankor pas en santans lo li. Apartir mwan prosen, zofisye Departman Imigrasyon ek Leta Sivil pou dan de lavil Lostrali pour konmans kolekte lenformasyon biometrik avek Seselwa ki pe reste dan sa pei e ki anvi swa renouvle zot paspor Seselwa oubyen fer laplikasyon pour en paspor. Sa de lavil i Perth ek Melbourne. Departman Imigrasyon ek Leta Sivil i dir ki zot pe zis kolekte lenformasyon biometrik e ki paspor pou kontinyen ganny fer e enprimen Sesel. Pour senplifye prosedir pour Seselwa ki pe viv Lostrali e ki anvi swa fer laplikasyon pour en paspor oubyen renouvle zot paspor, Departman Imigrasyon ek Leta Sivil in anonse dan en kominike lapres ki apartir mwan prosen, son zofisye pou al Lostrali pour konmans kolekte lenformasyon biometrik e lezot dokimantasyon. Pour 3 zour konsekitiv mwan prosen, an Me, sa i Lendi le 26, son lannmen Mardi le 27 e Merkredi le 28 Me, zot pou Perth. Apre zot pou bouz Melbourne, zot pou dan sa lavil Vandredi le 30, son lannmen le 31 Me e apre Dimans le 1er Zen. Departman Imigrasyon ek Leta Sivil in presize ki zot pe zis kolekte lenformasyon e ki paspor pou kontinyen ganny fer e enprimen Sesel. Ziska prezan, i annan 57 Seselwa ki pe reste Perth ki'n enformen ki zot anvi fer laplikasyon paspor e i annan 36 laplikasyon sorti kot Seselwa ki pe viv Melbourne. Sa departman in enformen ki sa ki anvi partisip dan sa prosedir, zot bezwen konplet bann premye staz anrezistreman avan Zedi le 15 Me. Sa linisyativ pou senplifye prosedir paspor pou Seselwa ki pe viv Lostrali i en kolaborasyon ant Departman Imigrasyon e Departman Zafer Etranzer. I dan plan gouvernman pou osi anmenn sa servis pou Seselwa ki pe viv Kanada, parey in osi leka Paris, Lonn ek Abu Dhabi. Minister pour Lanvironnman, Sanzman Klima e Lagrikiltir in prezant rezilta en plan resours ki zot in entegre pou agrandi sekter elektrisite pour Sesel. Sa plan ti ganny prezante dan en latelye kot zot in prezant diferan faz sa letid, regard devlopman elektrisite lo en peryod 20 an e tou bann fakter ki enfliyans demann pour elektrisite dan pei. Sa linisyativ in ganny finanse par Labank Devlopman Lafrik. Pour asire ki konsonmater i resevwar en provizyon elektrisite ki efikas e diversifye e an menm tan zwenn bann target lenerzi renouvlab ki'n ganny mete i parmi bann lobzektif sa plan resours ki Minister pour Lanvironnman, Sanzman Klima e Lagrikiltir pe al entegre. E dan en latelye, travayer sa minister e bann partner in vin ansanm pour prezant rezilta e diferan faz sa plan, ki mannyer pour entegre li e zwenn demann previzyon pour sekter elektrisite. Nou annan en polisi lenerzi ki nou devret pe achieve 15% penetrasyon lenerzi renouvlab by 2030. Apre, parey zot konnen, nou annan sa NDC, National Determined Contribution, ki tonm anba nou Paris Agreement, ki set bann target ki mannyer nou pou redwir nou emisyon. E se prezan, from that, nou pou bezwen devlop en plan mannyer nou pou meet sa bann target ki'n ganny set par nou polisi, par regarde ki bann diferan form of lenerzi zenerasyon ki nou kapab entrodwir, ki affordab pour li meet sa growing demand over sa peryod letan. Ki enportan ek sa plan, i pa zis regard en sel kalite zenerasyon, parey nou konnen lamazorite nou zenerasyon i from HFO, heavy fuel oil, me ki sa plan i fer, i osi azout bann lezot teknolozi. E sa i bann teknolozi lenerzi renouvlab, divan, soley. I osi enkorpor bann lezot teknolozi pour ede stabiliz and ranforsi sekter elektrisite, parey stokaz, batri, e osi bann lezot eleman ki ganny azoute lo en sistenm elektrik. Sa plan i take en apros least cost. So basically, i regard lekel bann form of teknolozi ki kapab ganny entegre, me at the same time, i pa enpakte nou average cost of electricity. Sa plan pe ganny finanse par Labank Devlopman Lafrik, AFDB, kot bann konsiltan pou travay avek minister pou fer en analiz e konpran kwa ki neseser pandan sa bann lannen ki pe vini pour sekter elektrisite kapab zwenn sa bann lobzektif. PUC ti war ki i annan serten eleman ki i manke, nou devret pe regarde osi, e sa regard ki nou apel son distribution network. Ler mon pe koz distribution, i bann laliny low voltage, medium and low voltage, ki zot le ki sa bann konsiltan i regard en pe plis an detay ki nou apel sa nou carrying capacity sa bann laliny, pour determinen kantite kapasite lenerzi renouvlab sa bann laliny i kapab entegre. E si nou pou met plis kapasite, ki bann requirement pour moderniz or upgrade or ranforsi sa bann laliny. E pour sa, sa bann konsiltan ti dir koumsa si zot pou fer sa extra, ki nou apel, dan sa proze nou ti dir, konm nou ti refer li to additional scope, i ti dir nou pou bezwen ankor en additional 200 000 dolar. Me vi ki AfDB ti'n agree ki zot kapab provide en pti git plis ki 300 000, e lenportans sa letid, PUC ti agree pour osi siport sa proze, e ansanm ek gouvernman pour co-finance sa bout adisyonnel. Sa plan i enn ki pou lonterm e en dokiman ki dinamik, kot zot pou revwar li tou le 3 a 5 an pour asire ki i reste azour avek devlopman sekter elektrisite. Pandan son rankont anyel sa lannen, Fondasyon Zil Sesel, SIF, in lans son progranm Give Back. Sa i en bidze anyel pour bann proze kominoter ki asire ki aktivite sa fondasyon i annan en lenpak pozitiv lo mwayen viv dan lakominote. Dapre en kominike sorti kot Fondasyon Zil Sesel, SIF, lansman progranm Give Back ti fer dan prezans Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman e Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter. Apard sa nouvo progranm ki SIF in lanse, diskisyon pandan rankont anyel sa fondasyon pour sa lannen ti osi konsantre lo konstriksyon Aldabra House, ki pou en leksperyans pour viziter, e osi progre letid fezabilite lo eliminasyon sat ek lera lo Aldabra. En letid ki enportan pour amelyor rezilyans biodiversite lo sa zil. Lo trwazyenm zour sa rankont ki ti fer ant le 28 a 31 Mars lo Praslin, patron SIF, Prezidan Wavel Ramkalawan, ti zwenn sa rankont pour vwar bann defi ki sa fondasyon pe fer fas avek e osi bann progre ki zot in fer. Prezidan Ramkalawan in met lanfaz lo ranforsi lenportans langazman sa fondasyon dan proze devlopman Lasonpsyon, kot in souliny sa langazman konman kritik pour asire ki zesyon konservasyon lo Aldabra i enn ki efektiv. SIF pou fasilit diskisyon avek son bann partener ki konpri Departman Lanvironnman, IDC ek ICS pour langazman zefor konservasyon ki osi enkli biosekirite. Fondasyon Zil Sesel i kontinyen donn son langazman pour proteksyon lanvironnman e angaz lakominote. En group zenn ki lannen pase pa'n ganny en plas dan okenn sant profesyonnel pe swiv en sesyon formasyon lo diferan abilite ki demande dan lanplwa. Sa i tonm dan kad Skill Development Program ki tonm anba Departman Lanplwa. Sa group zenn ti pe ganny plis konesans lo zot fason sanze, lapros anver koleg, kominikasyon, parmi plizyer lezot etik. Sa sesyon pe fer dan lasal kot National House. Direkter Zeneral Promosyon Lanplwa, Shertina Sanders, i dir ki zot in vwar li neseser pour konmans sa progranm apele Soft Skill, avan ki sa bann zenn i ganny plase dan lanplwa pour aprann en metye anmenmtan ki zot pe travay. Nou vwar sa i pou benefisye zot pli byen, ki avan menm zot in kapab konmans zot on the job, zot in fini anmas bann skills ki mon kapab dir pou benefisye zot ler zot pe antre lo zot on the job training. Par egzanp, an term bann pou annan bon communication skills, grooming, ki mannyer zot prezant zot, working etiquettes, en pe bann topik koumsa ki pe ganny aborde. Sa bann sesyon en semenn pe fer par group 30, bann zenn ki pa ankor anrezistre i kapab vin anrezistre. I kapab la sa pwen ki mon pe koze, i annan zanfan ki pa'n kalifye pour en pos segonder, me pour en rezon ou en lot, zot pa ankor vin kot nou, so sa i pa vedir ki zot pa pou kapab vin anrezistre. Akoz zis pour fer mazinen ki boner an Mars, ant le 5 a le 7, nou ti met en pe lanfaz kot nou ti annan bann piblisite, kot bann zanfan ki pa ti'n ganny en pos segonder ti fini pour fer sa rezistrasyon. Lakantite rezistrasyon ki nou gannyen i toukour, mon kapab dir, premye kar lannen. Akoz bann rezilta i fek sorti, ou konnen lekel ki pa'n kalifye. Me selman along the way osi, nou ganny bann zanfan petet ki pour en rezon i drop dan zot segonder, so zot osi zot ganny ankadre anba sa Skills Development Program. Sa progranm pour dir ou i enteresan, dan letan ki mon'n la, ou aprann diferan nouvo keksoz, work ethics, fason ki ou pou koz ek ou siperyer, fason ki mannyer ou pou act dan ou travay as ou fek sorti lekol, ou pe ganny pos segonder. E ki ou ti swazir pos segonder? Mon'n swazir STA pour lakwizin. E ki ou pe plan fer la prezan? Mon pe plan pour apply pour foundation, i konmans an Zilyet. Mon finn anvoy tou deal, si mon gannyen mon pou al lekol. E ou pe dir mwan ou anvi fer en arkitek, en pti pe la ki ou demars pour ou kapab vin sa arkitek? I pa pou vin la deswit, me selman kekfwa pli tar dan lefitir, apre lekol, apre mon'n fini aprann de trwa keksoz. An se moman la mon pe fer en clearing agent, mon pe fer dan practice pour fer clearing agent. Kekfwa pli tar mon ava study, kekfwa pli tar mon a vin en arkitek. Sa de zour ki ou'n la, ki ou pe aprann dan ou bann sesyon? Bon, pe keksoz mon'n aprann. Mon'n aprann valer, respe, mannyer pour konport nou ler nou dan travay, kwa ki nou sipoze fer, kwa ki nou pa sipoze fer. Enn parmi plizyer konsern ki Departman Lanplwa in remarke, i se ki i annan zenn ki'n ganny en plas dan en sant profesyonnel, me zot pa pe ale. Me nou ti a kontan ankouraz ou, si ou ganny en pos segonder, ou swiv ou letid en pos segonder. Akoz nou ti a kontan dan lavenir, bann zenn i la, konmsi plis ki en zenn i kapab make it to en post secondary, posibilite pour bann further education i la, ou ganny en metye ki en pti pe better well paid, parey nou dir, better condition, me i pa vedir si ou swiv sa skills development ou pa pou ganny en metye ki pey byen. Petet ou lentere i dan en keksoz ki petet ou pa'n ganny sa posibilite pour antre ladan dan sa post segonder. Me ou kapab vin lo sa progranm SDP, ou a swiv sa soft skills, apre ou a kapab al on the job. E once ki ou'n konplet sa on the job training, i pa vedir fini lanmenm. Akoz mon dir sa, akoz levidans i la ki nou annan serten nou bann partisipan dan lepase, ki ler zot in fini zot on the job, laport i ouver pour zot al kapab al dan sa bann post segonder. Ou menm fini post segonder, nou war menm bann apre ki'n al liniversite, si ou pou swiv zot, parey nou dir, zot journey. Swivan sa bann konsern, Departman Lanplwa in vwar nesesite pour travay pli pros avek bann ansenyan ki gid zanfan ver en karyer. 17 lorganizasyon non gouvernmantal i resevwar finansman pour zot proze. Sa seremoni ti fer bomaten kot lasal konferans Mize Listwar Nasyonal. Pandan sa seremoni, zot ti ganny sansibilize lo fason pour enplimant zot proze e osi lo zot lobligasyon. HASSO, SIFCO, ARID i parmi sa 17 lorganizasyon non gouvernmantal ki'n resevwar finansman pour plizyer proze. Sa bann proze i vize ver devlopman nasyonal oubyen kominoter, anliny avek devlopman stratezi nasyonal 2024 ziska 2028 e osi lobzektif devlopman soutenab, SDGs. Sa i konpri en nasyon an bonn sante, en lanvironnman soutenab, promouvwar lalwa e en servis piblik ki modern. Se gouvernman Sesel e lezot donater ki finans sa bann proze ki'n kout anviron 6.9 milyon roupi. Chairman National Grants Committee, Ellen Moses, i eksplik lobligasyon sa bann lorganizasyon pour fer sir ki sa larzan i ganny byen depanse. Zot siny en funding agreement e ladan i mete zot responsabilite, bann obligasyon ki zot annan towards the project. I osi detaye ki mannyer nou fer disbursement atraver Minister Finans pour zot ganny zot larzan. Disbursement i pa otomatik, i baze lo performans. E nou fer sa, nou annan nou en designated grants manager. Li son rol i fer sir i al vizit bann proze. So letan i annan bann aktivite, bann lorganizasyon i soumet zot work plan, i fer bann interviews ek bann dimoun ki pe benefisye atraver proze, bann partisipan dan bann proze. E nou osi annan bann progress report. E dan sa report, zot pou detaye ki bann aktivite zot in achieve, ki zistans zot in arive, e zot osi fer nou konnen bann depans ki zot in fer. E konman komite nou asize, nou scrutinize tou sa la pour nou anpese ki annan mismanagement of funds. E kot i neseser, nou donn serten gidans bann lorganizasyon. Sansibiliz lakominote e ogmant kapasite dimoun ki pran swen avek pasyan ki bezwen plis swen lasante, sirtou pandan bann dernyen zour zot lavi, i en proze ki'n resevwar finansman avek National Grant Funding Scheme. Se lorganizasyon non gouvernmantal Hope Foundation ki responsab pour enplimant sa proze. Parey ou annan carers ki travay avek bann dimoun. Me selman en kantite zot, zot pa'n ganny train dan sa bann keksoz, ki mannyer pour take care of sa bann dimoun, ouswa fanmir. Premye nou ti fer de dimoun vini sorti Sid Afrik pour train sa bann dimoun lo palliative care. E nou'n fer sa. Prezan nou ti fer avek bann dimoun ki zot an retour, zot pou kapab train larestan dimoun. Lannen pase, nou'n travay avek bann dimoun dan Nor, apre dan Santral. La, sa lannen, nou le al pli lwen, nou le al dan Sid avek Praslin. En lot lorganizasyon ki'n ganny finansman se Living Well. Son proze se pour konplimant sipor e entervenir dan trwa lekol Leta pour redwir kantite zanfan ki ganny sispann oubyen kit lekol. Nou annan counselling, sa i daily. Toulezour bann zanfan i vin kot nou e nou counsel zot. Bann living values, head teacher i dir nou manrmay i mank en pti pe sa respe, sa savwar viv, sa. Alor nou koz, nou al dyalog ek bann manrmay lo sa, dan sa direksyon. Nou annan en sesyon travay avek zot dan lekol. Epi kot nou anmenn osi paran, akoz sa zanfan pa debout lo li menm li, i annan son paran. Sa 17 lorganizasyon pou bezwen enplimant zot proze avan 31 Desanm 2025. Biro Sef Ziz in reazir kont bann alegasyon ki in dekrir konman malonet e ki pa fonde kont bann manm zidisyer lo rezo sosyal. In dir ki en dernyen post lo Facebook i servi konman en legzanp kot i fer bann lakizasyon serye kont Sef Ziz. Lofis Sef Ziz Lakour Siprenm in donn legzanp sa post lo Facebook ki dir i ti asiste en seremoni maryaz La Digue akonpannyen par bann avoka. De zour apre, i ti ekout en ka ki konsern sa dimoun. Lofis Sef Ziz in kategorikman demanti sa alegasyon. Sa deklarasyon i dir ki sa zour e ler ki'n spesifye dan sa post, Sef Ziz ti lo Mahé, dan son lakaz avek son fanmir. Napa okenn laprev ki siport sa alegasyon ki i ti La Digue ouswa i ti dan okenn seremoni maryaz ou ki i ti pe angaze dan okenn kondwit ki pa apropriye sa zour. Sa kominike i dekrir sa bann alegasyon konman malisye ki kapab konpromet entegrite sistenm zidisyer e lazistis an antye. I dir ki Sef Ziz e bann manm zidisyer i angaze pour mentenir bann pli o standar lo bonn kondwit e profesyonalizm dan tou bann zafer zidisyer. E sa deklarasyon lofis Sef Ziz i fer rapel tou dimoun ki mansonz ek alegasyon ki pa fonde pa kontribye dan en dyalog konstriktif. Byen okontrer, i fer divizyon e mank konfyans dan kominote. I dir ki zidisyer i en enstitisyon lazistis e son bann manm i pa politisyen e zot pa devret ganny servi ou abize pour rezon politik. Kominike i ankouraz dimoun pour promouvwar laverite dan zot kominikasyon e respekte lentegrite bann manm zidisyer. Pour kontinyen nouvel, i annan Earth Ranger ki'n antre dan son dezyenm faz formasyon isi Sesel e son premye faz ti konmans an Oktob 2024, avek plen aktivite ki pe arive dan lanmer Sesel, sirtou dan bann park maren. Sa platform i fer fasil pour anmas lenformasyon ou lentelizans lo nenport kwa dan letan reel. Sa formasyon pou annan kontinyasyon pour asir sekirite pei e ki partner konsernen, pardon, a kapab travay pli efektiv avek lenformasyon ki zot resevwar. Allen Cedras, ki Sef Egzekitif Lotorite Park e Zarden, i dir ki zot pe enstal nouvo sistenm sirveyans pour asire ki pou toultan annan levidans, sirtou dan ka kot i annan okenn aktivite ilegal ki pe arive. Dezyenm faz training pour Earth Ranger se pour donn en pti pe plis kapasite. Sa dezyenm faz i enplikasyon en software ki apel Tableau, ki fer analysis. Sa analysis i kapab permet nou extrapolate bann data ki nou'n anmase pour nou kapab konn plis lo en aktivite spesifik, oubyen donn nou general statistic ki pe arive avek nou bann data ki nou pe met li dan sa sistenm software ki nou pe servi depi 6 mwan. So, i vreman enportan pour nou kapab tir sa analysis. E osi, sa analysis ki pou kapab permet nou fer bann informed decision e osi tou pas lenformasyon avek manm piblik e osi pour gouvernman, pour fer sir pour dir nou kapab annan en pli bon konprenezon. Par egzanp, nou kapab dir, OK, tou bann eleman ilegal ki'n arive dan en park maren oubyen dan tou park maren, nou kapab ganny sa lenformasyon within second. Sanmenm sa nou met sa dezyenm faz pour nou kapab fer sa software ki compatible avek Earth Ranger pour nou kapab fer analysis. Se Boom CC ki tit sanson ofisyel pour 13yenm edisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA 2025. Sa i en konpozisyon gran santer popiler Elijah, an kolaborasyon avek Tanya, e laranzman mizikal in ganny fer par producer byen koni Sesel, e sa se The Real Thing. Manm piblik ti antann sa sanson pour premye fwa Dimans pandan son lansman ofisyel pandan en aktivite ki ti fer anvil. Sa sanson i en fizyon tradisyonnel ek en son modern. Elijah i eksplik en pe lenspirasyon par deryer sa sanson. I parey toultan mon dir, nou pei en pei lakansyel, nou diferan kouler, diferan ras, nasyonalite ki viv around. So, Boom Sese pour mwan, se sa. Se en pe mon roots avek modernite. So, mon apel li en fizyon, kwa, en fizyon. Yeah. Nou de Tanya, long time nou pe travay. Toultan mon war senplisite dan li, mon war pour dir ki i en outgoing person, e sa ki ou donn li pour fer, i kapab egzekit sa ki ou'n donn li, pli byen ki ou'n donn li. So, mwan, mon krwar the right person for the job was Tanya. E se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Donk, en pti moman, zot a zwenn Vitana ki pou la avek nouvel spor. E pandan nouvel spor, zot pou konn plis lo sa sanson ofisyel pour 13yenm edisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA 2025, Boom Boom Sese. Mersi pour ou ki'n swiv bilten nouvel. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.